Геннадий Айхи Аннемӗрсен кантӑкӗсем. Ӑс виҫейми тӗнче. Пӗрех пӑхать унра куҫ пек аннемӗр чӳречи. Вӗҫсӗрлӗхре хӑй ӑшшине упрать. Ҫемье телейӗ, терчӗ, чун тӗнчи. Этем тусан пӗрчи ҫеҫ текенсем йышланаҫҫӗ хӑш-пӗр ҫӗрсенче. Анчах этем ӑшшиллӗ кантӑксем кашниех ҫӑлтӑр, кашниех тӗнче. Пысӑккине анчах-и, пӗчӗккин, вӗҫсӗрлӗхне те ҫын уҫать иккен. Ҫук вӗҫӗ космосра та хӑй ҫутин, вӑл ҫын хӗвелӗ, кая мар, нимри. Пур тӗп туллу та, халь этем чӗри тимлет ҫакна та кантӑк леш енче. Пӗрех ҫӑлтӑрлӑхра чӗрин ырри аркатакан сив ӑс тусанӗнче. Тен, ҫӑлтӑрлӑхшӑн варрине ҫити ахаль чечек те ӑшшине сарать, тӗнче гармонийӗнчи ун ҫути ман шутӑмпа кӗрешнӗ пек ялтӑрать. Анчах этем кун пек пӗлӗвӗпе лармасть, ҫут тӗнчене кӑна шанса мул сӑхӑмне сирет кӗрешӳпе, ҫын тупсӑмне художник пек курса. Ҫак курӑмра кашнийӗн хӑй пӑнчи, хӑй мелӗ, хамӑнни пирки калам. Ман пӑнчӑ вӑл, аннемӗр чӳречи, кӑшт сӑввӑмпа ун ҫутине сарап.